ਦ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਵਿੱਚ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਹਾਰਦਿਕ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਸਟ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ, ਸਰੀ, ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ, ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਸੈਗਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਵਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਐਲੈਕਸ ਅਤੇ ਜਸਪਾਲ ਸੰਘਾ ਦੇ ਨਾਲ। ਐਲੈਕਸ ਫਾਊਂਡਰ ਨੇ ਸ਼ੇਰ ਵੈਨਕੂਵਰ ਦੇ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨਸ ਦਾ ਗੇਜ਼, ਲੈਸਬੀਅਨਸ, ਬਾਇਸੈਕਸ਼ੂਅਲ, ਟਰਾਂਸਜੈਂਡਰ, ਕੁਇਰ ਗਰੁੱਪਸ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਸੁਸਾਇਟੀ ਨਾਨ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਬਣਾਈ ਗਈ। ਕਿਉਂ ਇਸ ਦੀ ਹੋਂਦ ਹੋਈ, ਕੀ ਕੁਝ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਚੈਲੰਜਸ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹ ਲੰਘੇ ਨੇ ਤੇ ਅੱਜ ਕੀ ਕੁਝ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਆਓ ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਐਲੈਕਸ ਅਤੇ ਜਸਪਾਲ ਸੰਘਾ ਜੀ ਨਾਲ। ਜਸਪਾਲ ਜੀ ਤੇ ਐਲੈਕਸ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਹਰਪ੍ਰੀਤ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਫॉर ਹੈਵਿੰਗ ਸਤਿ ਅਸ। ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਸੋ ਜਸਪਾਲ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਇਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਇਹ ਟੌਪਿਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਸਟਿਲ ਇਟ ਇਜ਼ ਕੰਸੀਡਰਡ ਟੂ ਬੀ ਅ ਟੈਬੂ ਟੂ ਈਵਨ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ। ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜਦੋਜਹਿਦ ਕੀਤੀ, ਬੜੀ ਸਟਰੈਂਥ ਲਿਆਂਦੀ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਐਲੈਕਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਰੇਜ਼ ਕੀਤਾ। ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਦੱਸੋ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਲੈ ਕੇ ਆਏ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਪਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਥੋੜਾ ਸਿੱਖਣਾ ਪਿਆ ਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦਾ ਆ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਵੀ ਦੇਖੋ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਜਦ ਪਤਾ ਹੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਗੁੱਸੇ ਗਿਲੇ ਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਦੀ ਆ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵੱਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈਗੀ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਮੁਸ਼ਕਲਾਤਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਿਆ, ਪਰ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਰਹੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਉਂਗਲੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਇਹ ਕੀ ਕਰਦੀ ਫਿਰਦੀ ਆ, ਤੇ ਮਾਂ ਬਹੁਤ ਛੇਤੀ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ ਆ, ਇਹ ਵੀ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਸਕਦੀ ਆ, ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਜੰਮੇ ਆ, ਪਾਲਦੀ ਆ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਦਾ ਥੋੜਾ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਦੀ ਆ। ਤੇ ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਕਿਹਾ ਇਹਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਤੇ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਇਹ ਗੜਬਲ ਬਣ ਗਈ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਇੱਕ ਵੇਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣ ਲੱਗ ਗਈ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਤੋਂ ਦੂਸਰੇ ਤੀਸਰੇ ਚੌਥੇ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ, ਕੁਝ ਕਹੋ ਜਾਂ ਨਾ ਕਹੋ, ਇਹਨੇ ਤਾਂ ਜੋ ਕਰਨਾ ਇਹੀ ਕਰਨਾ। ਤਾਂ ਪਰ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਇਸ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਚੁਣਿਆ ਇੱਕ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਤੇ ਬਾਕੀ ਦੂਸਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦਿਖਾਣਾ। ਤੇ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਸੌਂਪੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ, ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਚੁਣ ਲਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਾਂਗੀ। ਜੋ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਾਂਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਭ ਕੁਝ ਉਹਦੇ ਹੁਕਮ 'ਚ ਹੀ ਆ। ਜੀ। And Harpreet, I don't think, God created gay and lesbian people because he wants them to suffer. We are all God's children. We are all God's creation. We should not judge God's creation. We are not God. Right. And we should treat everyone's child with dignity and respect and love. And Right. So the Alex, one thing that's a very important point that you have touched, that there shouldn't be any judgment. But unfortunately, judgments do arise, and especially in our community. These things or other things also still are considered to be taboos. So when was it that you started coming out? First it was at home. Your mom was strong enough to give you that kind of encouragement to carry on. But when was the time when you started coming out? Well, I was different when I was in preschool. I was dressing up in girls' clothes. I was wearing makeup. I was, all my brothers played with the boys and I played with the girls. So I didn't know what was happening to me. And then when I got into grade 8 and grade 9, I started to find the boys attractive in my class. And I thought there was something wrong with me. There was no internet. There was no gay straight alliances. There was no cell phones. There was no information. I thought there was something wrong with me, so I secretly went to see a psychiatrist and a doctor to try to get help. And I wanted to be straight. I wanted them to turn me into a straight person. And because there was no knowledge about this. And then as I got older, when I turned 19, I had a nervous breakdown. I just wanted to die. I did not like myself for being a gay person. I was very, very embarrassed, very ashamed, I had what they call internalized homophobia, which means you do not like yourself for being gay. You want to be straight. So what am I supposed to do? If you don't like yourself, what's the point of living? So this is why it's so important in society for people to support gay and lesbian children and to make them feel loved and accepted so that they do live a wonderful, healthy, supportive, nurturing life. We will talk in details about this aspect, but
when you felt that you are, like you say that you were having attractions from the same sex, so did you come home and started talking about this to your mom, or how did you start coming forward on this aspect? Hmm. So I was visiting my grandfather in England, in Gravesend, Kent, England, which also has a large Punjabi Sikh community there. And my mom came to visit me. I was very sick. I just got out of the hospital after having my nervous breakdown. And my mom said she suspected something was wrong. And she always kind of knew that I was different. So she says, "Are you gay?" And I was so embarrassed when just hearing that word. I just said, Mm-hmm. "No, I'm bisexual." I barely said I'm bisexual. I basically lied, but I wanted to give my mom some hope that I could get married one day and have some children one day. And I thought it was less of a blow to her. And when I was 19, that's what I said. But I never came out to my father until I was 30. And I'm 49 years old now. And my father to this day says, I love you as a son, but I don't support your lifestyle. He thinks it's a choice. He thinks it's a sin. He thinks it's a lifestyle. But I don't understand why people would have those views. Why would anyone choose to be discriminated against and oppressed and marginalized and alienated? Why would Mm-hmm. anyone choose this lifestyle? It just seems so ridiculous. Right. This is how we have been created. So just learn to love our differences. There's as Sikh people, we are also victims of discrimination because we are different in many ways. We are minorities within minorities. We belong to a cultural faith, which is Sikhism, which is a minority religion in India. And when we come to other countries like in British Columbia and Canada and around the world, if you wear a turban or if you have a beard or whatever, historically in these countries, you've been horribly discriminated against because you Mm-hmm. don't fit in. I think anyone who is different is a victim of discrimination. So I think Right. Sikhs, one of the major fundamental tenets of Sikhism is to fight for the rights of those who are marginalized, those who are weak, those who are oppressed, and to stand up for justice. Mm-hmm. And I think this is why we need to Right. all stick together and support each other, because as soon as we start to divide and conquer each other based on our differences, then it's going to be a problem for everyone. There's no Right. picking and choosing of people. We're all one people, one humanity, one world. ਸੋ ਜਸਪਾਲ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਿਰ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ, ਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਐਲੈਕਸ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਹੌਂਸਲਾ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ? ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਛਾਣਬੀਣ ਬਹੁਤ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਆ। ਹੂੰ। ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਇਹ ਆ ਕਿ ਜੋ ਮੈਂ ਸਮਝਦੀ ਆ, ਉਹ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੇ ਇਨਸਾਨ ਨੇ, ਜੋ ਇਹਦਾ ਬਾਪ ਆ, ਉਹਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ ਤੇ ਛੇਤੀ ਦੇਣੀ ਰੈਪ ਅਪ ਕਰਕੇ ਨੱਠਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਪੋਰਟਫੋਲੀਓ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਪਿਕਚਰਸ ਦਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਡੈਡ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਆ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਹੋਊਗਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ। ਬੱਚੇ ਸਕੂਲ ਸੀ, ਹੂੰ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਪਿਕਚਰਸ ਦੇਖੀਆਂ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਹ ਬੱਚਾ ਕਿਹੜੀ ਕਿਸਮ ਦਾ ਆ, ਵੀ ਜਿਸ ਢੰਗ ਦੀਆਂ ਇਹਦੀਆਂ ਪਿਕਚਰਸ ਆ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਪਿਕਚਰ ਬਣਾ ਸਕਦਾ, ਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਬੜਾ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਆ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਪਿਕਚਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੰਨਾ ਤਾਂ ਮਟੀਰੀਅਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝਾ ਸਕਾਂ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਮਝ ਲਈ ਆ ਕਿ ਵੱਡਾ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਆ, ਉਹ ਸੀਗਾ ਬਾਈਪੋਲਰ, ਬਹੁਤ 10 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਡਾਇਗਨੋਜ਼ ਹੋਇਆ। ਹੂੰ। ਇਹ ਦੂਸਰਾ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਆ, ਇਹਦੀਆਂ ਐਸੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਆ, ਤੇ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹੜਾ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹਨੇ ਕੀ ਬਣਨਾ ਕਰਨਾ ਆ, ਤੇ ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਚੱਲਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਆ। ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਬੜੀ ਖਾਸ ਇੱਕ ਸ਼ਕਤੀ ਦਿੱਤੀ ਗੁਰੂ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਰੂਮ 'ਚ ਗਈ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ ਦੇ ਟੀਕੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਮੈਂ ਚੁੱਕਿਆ, ਮੈਂ ਜੱਫੀ ਪਾਈ, ਮੈਂ ਰੋਈ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦੇਖੋ ਬਾਬਾ, ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ, ਇਹ ਵੀ ਨੱਠ ਗਿਆ, ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀ ਦਿਓ, ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਮਾਂ ਰਹਾਂ ਨਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਮਾਂ ਰਹਾਂਗੀ ਹਮੇਸ਼ਾ। ਹੂੰ। ਅੱਜ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਰਹੂੰਗੀ, ਕੱਲ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਰਹੂੰਗੀ, ਮੇਰੀ ਸੁਰਤ ਕਾਇਮ ਰਹੇ, ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਅਮਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰਹੂੰਗੀ। ਜੀ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਉਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਦੁੱਖ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੋਇਆ, ਜਿਹਦੇ ਲਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਐਸੀ ਸ਼ਬਦਾਵਲੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਸਕਾਂ, ਪਰ ਮੈਂ ਖੁਦ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਲਿਆ, ਤੇ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ। ਹੂੰ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦੇਖੋ ਮਾਂ ਜੀ, ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਪਰ ਮੇਰੀਆਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਰਡ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਖਤ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਏਦਾਂ ਹੀ ਕਿਹਾ ਮਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਕਰਤੂਤਾਂ ਆ, ਹੂੰ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੱਚਿਆਂ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਅਸਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ, ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹ ਚੱਲਣਾ ਪਊਗਾ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਾਈਟ। ਰਹਿਣਾ।
ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਤੇ ਉਹਨੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਏਦਾਂ ਦੇ ਹੀ ਸੰਸਾਰ ਤੇ ਆਏ ਆ, ਏਦਾਂ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਆ, ਤੇਰੇ ਕੋਲ 3 ਲੜਕੇ ਆ, ਧੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਤਾਂ ਇਹਨੇ ਇੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਨੀ ਆ ਵੀ ਜਿੰਨੀ ਕੋਈ ਲੜਕੀ ਵੀ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ। ਤੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਹਰ ਗੱਲ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਚ ਰੱਖ, ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਭਾਸ਼ਣ ਦਿੰਦੀ ਆ, ਤੂੰ ਖੁਦ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਚ ਰੱਖ, ਤੂੰ ਮਾਂ ਆ, ਤੂੰ ਮਾਂ ਹੀ ਰਹਿ, ਇਦੋਂ ਵੱਧ ਕੁਛ ਨਾ ਸੋਚ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਆ। ਘਰੋਂ ਜਿਹੜਾ ਸਟਰੈਂਥ ਮਿਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਉਸਨੇ ਹੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਮਿਲੀ, ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਵੱਲੋਂ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਛੋਟੇ ਭਰਾ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਮੈਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਮਿਲੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਲਿਖਾਈ ਕੁਛ ਐਸੀ ਸੀ, ਸਮਝਦਾਰ ਸੀ, ਬਾਹਰ ਅੰਦਰ ਫਿਰਦਾ ਤੁਰਦਾ ਸੀ, ਚੰਗੀਆਂ ਬੁਰੀਆਂ ਹਰ ਇਨਸਾਨ 'ਚ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਐਡੀ ਦੂਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਜੀ। ਸੋ ਉੱਥੋਂ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਤਸੱਲੀ ਹੋ ਗਈ, ਰਾਈਟ, ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਖੜੀ ਆ ਇਹਦੇ ਨਾਲ, ਏਦਾਂ ਹੀ ਰਹੂੰਗੀ। ਸਮਾਂ ਜੀ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਪਸ ਆ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਕੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੇਰ ਵੈਂਕੂਵਰ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਆਈਡੀਆ ਐਲੈਕਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਇਆ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੁਝ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਆਈਆਂ, ਐਂਡ ਹਾਊ ਡਿਡ ਯੂ ਸਰਮਾਊਂਟ ਆਲ ਦੋਜ਼ थिंग्स एंड व्हाट आर यू डूइंग टुडे। वील टॉक ऑल अबाउट दिस आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। है जुल्म ढाने का अंदाज भी कितना हंसी, हमारी जान पर बनाई है जब जब उसने अंगड़ाई ली। कभी खामोश रहते हैं, कभी शोर होता है, मोहब्बत में शरारत का मजा कुछ और होता है। दिल को जज्बात का तोहफा, खामोशियों को बात का तोहफा, खूबसूरती में जड़ी नजाकत अदाओं की चांद से मुखड़े को चांद सा तोहफा। भारत ज्वेलर्स, सच्चे प्यार की चमक जैसा। पाई बिजनेस सेंटर सरी। ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਸਰੀ, ਡੈਲਟਾ, ਰਿਚਮੰਡ, ਐਬਸਫੋਰਡ ਜਾਂ ਵੈਂਕੂਵਰ ਵਿੱਚ ਨਵਾਂ ਘਰ ਬਣਾਉਣ ਬਾਰੇ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਫਿਰ ਪੁਰਾਣੇ ਘਰ ਨੂੰ ਰੈਨੋਵੇਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ ਇੱਕ ਤਜਰਬੇਕਾਰ ਬਿਲਡਰ, ਇੱਕ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵ ਇੰਟੀਰੀਅਰ ਡਿਜ਼ਾਈਨਰ ਦੀ, ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਾਈਡ ਕਰ ਸਕਣ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਪਨੇ ਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਉਸਾਰ ਸਕਣ। ਅੱਜ ਹੀ ਕਾਲ ਕਰੋ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜਾਂ ਸੰਦੀਪ 6048259295 ਉੱਤੇ। ਪਾਪਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਕਿਉਂ ਉਦਾਸ ਹੋ? बेटा, तेरे चाचा दी कोरोना वायरस करके डेथ हो गई है क्योंकि उसने मेरे कहने के बावजूद भी टीका नहीं लगवाया। ਚਾਚਾ ਜੀ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ, ਸਿਹਤਮੰਦ ਅਤੇ ਰੋਜ਼ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਨ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟੀਕਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲਗਵਾਇਆ? ਉਸ ਨੂੰ ਡਰ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਟੀਕੇ ਦੇ ਮਾੜੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਇਹ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਮਝਾਇਆ ਕਿ ਇਹ ਸਭ ਅਫਵਾਹਾਂ ਹਨ ਅਤੇ ਇਹ ਟੀਕੇ ਵਿਗਿਆਨਿਕਾਂ ਅਤੇ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਅਤੇ ਖੋਜ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਹਨ। ਪਾਪਾ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਟੀਕਾ ਜ਼ਰੂਰ ਲਗਵਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਸਿੱਖ ਹੈਲਥ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦੀ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਹੀ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਕਰਵਾਓ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲਦਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਟੀਕਾ ਲਗਵਾਉਣ ਦੀ ਪ੍ਰੇਰਣਾ ਕਰੋ। ਆਓ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਹੈਲਥ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦੀ ਇਸ ਮੁਹਿੰਮ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣੀਏ। ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਨਵੇਂ ਤੇ ਵਧੀਆ ਅਪਲਾਈਐਂਸਸ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਟੋਵ, ਅਵਨ, ਫ੍ਰਿਜ, ਵਾਸ਼ਰ ਡਰਾਇਰ, ਮਾਈਕ੍ਰੋਵੇਵ, ਫ੍ਰੀਜ਼ਰਸ ਜਾਂ ਡਿਸ਼ਵਾਸ਼ਰ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਪਹੁੰਚੋ ਪ੍ਰੀਮੀਅਮ ਅਪਲਾਈਐਂਸਸ ਤੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ 3 ਬ੍ਰਾਂਚੇਸ ਸਰੀ, ਐਬਟਸਫੋਰਡ ਤੇ ਚਿਲਵੈਕ ਵਿੱਚ ਹਨ। ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਜਬ ਕੀਮਤਾਂ ਤੇ ਅਪਲਾਈਐਂਸਸ ਮਿਲਣਗੇ। ਇਹ ਡਿਲੀਵਰੀ ਤੇ ਇੰਸਟਾਲੇਸ਼ਨ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਸਪੈਸ਼ਲ ਪੈਕੇजेस ਫॉर ਬਿਲਡਰਸ ਐਂਡ ਹੋਮ ਓਨਰਸ। ਕਾਲ 6045904140 604 590 4140। ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ। ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਐਲੈਕਸ ਅਤੇ ਜਸਪਾਲ ਸੰਘਾ ਜੀ। ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਐਲੈਕਸ ਬਾਰੇ ਜਸਪਾਲ ਜੀ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਿੰਮਤ ਜੁਟਾਈ ਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ। ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਸਟਰੈਂਥ ਮਿਲ ਗਈ, ਲੇਕਿਨ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਗੱਲਬਾਤ ਬਾਹਰ ਆਈ, ਕਿਹੜੀ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਸਟਰੈਂਥ ਦਿੱਤੀ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ੇਰ ਵੈਂਕੂਵਰ ਜੋ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਹੋਂਦ ਵਿੱਚ ਆਇਆ। ਇਸ ਬਾਰੇ ਦੋਨਾਂ ਹੀ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਗਨੀਹੋਤਰੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੰਸਲਟਿੰਗ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ। ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਸਟੇਟਸ PR, ਨਵੇਂ ਹੋ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ, ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹੋ, ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਹਾਇਰ ਕਰਨੇ ਫੋਰਨ ਵਰਕਰਸ ਜਾਂ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਐਂਟਰੀ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਸਪਾਂਸਰ ਕਰਨੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਾਂ ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟਸ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰਨਗੇ ਨੀਰਾ ਅਗਨੀਹੋਤਰੀ। 2006 ਤੋਂ ਸਰਟੀਫਾਈਡ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਵਜੋਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਓਨੈਸਟ ਤੇ ਰਿਲਾਇਬਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇਣਗੇ। ਫॉर मोर इन्फॉर्मेशन कॉल 6045972284 604 597 2284। ਸਾਡੇ ਅਗਲੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਹਨ AMC ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ। ਹੋਮ, ਆਟੋ, ਟਰੈਵਲ, ਬਿਜ਼ਨਸ, ਲਾਈਫ ਜਾਂ ਰਿਕ੍ਰੀਏਸ਼ਨਲ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਲੈਣ ਦੀ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ 9 ਬ੍ਰਾਂਚਸ ਲੋਅਰ ਮੇਨਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਰਵ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ 7 ਦਿਨ ਸਵੇਰੇ 8:30 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਰਾਤ ਦੇ 9 ਵਜੇ ਤੱਕ। ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ 604 507 6666 604 507 6666 ਤੇ ਫੋਨ ਕਰੋ।
ਸੋ ਆਓ ਗੱਲਬਾਤ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਅੱਗੇ ਤੋਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਜਸਪਾਲ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੱਲਬਾਤ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਟਰੈਂਥ ਮਿਲੀ, ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਿੰਮਤ ਮਿਲਦੀ ਰਹੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਬਾਹਰ ਆਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ, ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਿੰਮਤ ਜੁਟਾਈ ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰਦੀ ਰਹੀ? ਐਂਡ ਐਲੈਕਸ, ਹਾਊ ਡਿਡ ਯੂ ਗੈਟ ਦ ਆਈਡੀਆ ਆਫ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਸ਼ੇਰ ਵੈਨਕੂਵਰ ਐਂਡ ਵੈਨ ਵਾਜ਼ ਦੈਟ? ਸੋ ਜਸਪਾਲ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਅਮਰ ਹੈਗਾ ਸੀ 17 ਕੁ ਸਾਲ ਦਾ ਸੀ, ਇਹਨੇ ਅਫਰੀਕਾ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਸੀ ਤੇ ਇੱਕ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਸਾਈਕੈਟ੍ਰਿਕ ਡਾਕਟਰ ਆ ਜਿਹਦੀ ਕਾਲ ਆਈ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਚ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਕਾਉਂਸਲਰ ਸੀ। ਉਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਉਸ ਦਿਨ ਕਿ ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੀ ਕਿ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਘੁੰਮ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਦੇ ਆਕਾਸ਼ ਤੇ ਧਰਤੀ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਇੱਕ ਸੈਂਡਵਿਚ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਸ ਗਈ ਵੀ ਹੁਣ ਕਿੱਧਰ ਜਾਈਏ। ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਸਪੋਰਟ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਫਿਲਾਸਫੀ ਜਿਹੜੀ ਆ, ਉਹਨੇ ਮੇਰੀ ਬਹੁਤ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਆ ਹਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਅੰਗ ਸੰਗ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਛ ਐਸਾ ਨਾ ਕਹਾਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੋਂ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦਿਲ ਦੁਖੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਹੋਵੇ। ਪਰ ਮੈਂ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਇੰਨਾ ਸੌਖਾ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਦੱਸਣਾ ਜਾਂ ਕਰਨਾ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਿਛਲੇ 30 ਸਾਲ ਤੋਂ ਹੋ ਗਿਆ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੀ ਨੂੰ, ਤੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ। ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਤਕਰੀਬਨ ਇਹਦਾ 17 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ 'ਚ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਹੋਕਾ ਦੇਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਵਾਹ ਮੈਂ ਵਿਆਹ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਗਾ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ, ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਨਾ ਦੇਖੀ, ਤੇ ਵੱਡਾ ਭਰਾ ਕਰੂਗਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਫੈਮਿਲੀ ਯੂਨਿਟ ਬਣ ਜੂਗਾ। ਜਦ ਮੈਂ ਨਿੱਕੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਕਹਿਤਾ, ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਆ, ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕੀ ਕਰਨਾ ਆ, ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਤਰੱਕੀਆਂ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਵੀ ਮਾਂ ਜਾਣਾ ਪੈਣਾ ਆ, ਤੇ ਹੁਣ ਤੋਂ ਹੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਆ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਵੱਡੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਨਾਲ ਰੱਖੋ ਤੇ ਬਾਕੀ ਛੱਡੋ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਦੇਖ ਤੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਵੀ ਕਹਿਣਾ, ਤੂੰ ਮਾਂ ਆ, ਤੂੰ ਮਾਂ ਰਹਿ, ਇਹ ਵੱਡੇ ਹੋ ਰਹੇ ਆ, ਇਹ ਜੋ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨ ਦੇ, ਆਪੇ ਕਰਨਗੇ, ਆਪੇ ਭੁਗਤਣਗੇ ਜੋ ਵੀ ਹੋਊਗਾ। ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਅਲੰਬੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਤੇਰੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਆ, ਤੂੰ ਬਦਲ ਵੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਜਿੰਨੀ ਛੇਤੀ ਸਮਝ ਜਾ ਉਨੀ ਛੇਤੀ ਠੀਕ ਆ। ਤੇ ਹੁਣ ਤਕਲੀਫਾਂ ਤਾਂ ਹੈ, ਹੁਣ ਹਰ ਮਾਂ ਦਾ ਚਾਅ ਆ, ਮਲਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਬੱਚੇ ਵਿਆਹ ਹੋਣਗੇ, ਦੁਨੀਆ ਇਕੱਠੀ ਹੋਊਗੀ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੀਆਂ ਰੌਣਕਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ, ਅੱਗੋਂ ਬੱਚੇ ਖਿਡਾਵਾਂਗੇ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੈ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਕਦੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਫਰੈਂਡ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਜਾਂ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਕੰਮ ਤੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਦੀ ਲੈ ਮੇਰੇ ਵਿਆਹ ਨੂੰ ਬਥੇਰੇ ਰੰਗ ਲੱਗੇ ਆ, ਤੇ ਹੁਣ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਗਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਵਿਆਹ ਕਰੋ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਂਭ ਸਕਦਾ ਵਿਆਹ ਕਰੇ, ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਨਾ ਕਰੇ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਮੈਂ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸ਼ੋਅ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਆਦਤ, ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਸੋ ਠੀਕ ਆ। ਸੋ ਗੱਲ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੇ ਆ ਗਈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨ ਗਏ, ਮੈਂ ਮੰਨ ਲਿਆ ਕਿ ਇਹੀ ਆ, ਇਦਾਂ ਹੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਜਸਪਾਲ ਜੀ, ਆਪ ਤਾਂ ਮੰਨ ਲਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜਾਂ ਓਵਰਆਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਦੀ ਭਾਵ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹ ਸਾਡੇ ਮਨਾਂ 'ਚ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਮੁੱਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵੱਖਰੇ ਨਜ਼ਰੀਏ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਮਾਜ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਨਿਪਟਿਆ ਤੁਸੀਂ? ਸਮਾਜ ਲਈ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਆ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਇਫ ਯੂ ਥਿੰਕ ਯੂ ਕੈਨ, ਯੈਸ ਯੂ ਕੈਨ। ਵਾਓ। ਸਮਾਜ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆ ਬਦਲਣਾ, ਸਮਾਜ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆ ਸਿੱਖਣਾ, ਤੇ ਇਟਸ ਡੂਏਬਲ। ਉਹ ਬੜੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਸਿਰਫ ਆਪਣੀਆਂ ਡਿਊਟੀਜ਼ ਪਰਫਾਰਮ ਕਰਨ, ਮਾਂ-ਬਾਪ ਦੀਆਂ ਡਿਕਟੇਟਰ ਨਾ ਬਣਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜਾਇਦਾਦ ਨਾਲ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਐਸੇ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ ਨਾ ਰੱਖਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਉਹ ਪੂਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਇਹ ਤਾਂ ਬੜੀ ਨਿੱਕੀਆਂ ਸਿੰਪਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਮਝ ਜਾਓ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰੋ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਦਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਚੁਣਿਆ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ, ਮੈਂ ਬਥੇਰਾ ਰੋਈ ਪਿੱਟੀ, ਮੈਂ ਬੜਾ ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਅਖੀਰ ਤੇ ਇਹ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਜੇ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਇੱਛਾ ਪੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਅਰਦਾਸ ਪੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਉਹ ਖੁਸ਼ ਆ ਮੇਰੇ ਲਈ। ਜੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਢੰਗ ਨਾਲ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੇਰਾ ਇਹ ਡਿਊਟੀ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਮੰਨ ਹੀ ਲਵਾਂ। ਔਰ ਮੈਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੀ ਆ ਸਾਰੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ
ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਲੀਜ਼ ਉਹ ਇੰਨੇ ਦੁਖੀ ਆ ਨਾ ਅੰਦਰੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮਾਪਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲਈ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਫਰਟ ਦੇਣ ਲਈ ਬਿਹਤਰ ਆ ਕਿ ਮਾਪੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦੇਣ, ਜਿੱਦਾਂ ਦੇ ਵੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰਨ, ਤੇ ਜੋ ਵੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ ਉਹਨੂੰ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਭਾਣਾ ਸਮਝ ਕੇ ਮੰਨਣ। ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰਨ ਕਿ ਉਹ ਖੁਦ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ, ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਬਦਲ ਸਕਦੇ ਆ। ਕੁਝ ਲੋਕ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਦਲੂਗੇ। Right. So, Alex, while you were going through all this, of course, your emotions must have been running in a different manner. But what was it which kept you? Of course, your mother's strength was there, support was there. But when did you start thinking of bringing this out also? And when did Sher Vancouver came into existence? You know, to this day, when I was in England, when I was 19, I've been thinking about it for a long time. I had a nervous breakdown. However, to this day, I believe I had a spiritual experience. I had an out-of-body experience and I saw this light. What I can only describe it as a light. It could have been a spiritual energy, could have been anything. I don't know. I've spoken to many, many people since then, doctors, psychiatrists, psychologists, other people with life after death experiences, out-of-body experiences. So I wasn't really religious or spiritual at the time. I wasn't really, I didn't know anything about God. I didn't know anything about God. I was just a young gay person who was struggling. And I had this experience from that moment on, with the support of my mother and my grandfather and everyone in my, most people in my family. I said that I feel it's my duty to do social work. I feel the Creator, the God, put me on this world to do seva. He put me on this world to help people who are like myself so they don't struggle, so they don't kill themselves, so they have safe spaces, so they're not alienated, so they're not isolated, so they're not lonely, so they're not depressed, so that they can live a happy life. We have one shot at it, Harpreet. You only have 70, 80, 90 years to live your life. Your physical body is only around for that period of time. Your soul, your atma, your spirit, I believe, lives forever and goes back to God, is reincarnated, goes to the universe. I don't know. I'm open to all possibilities. However, do you really want to live your life in a double life, being something that you're not? Do you really want to live your life not being true to your identity and how God has created you? So I really wanted to help my community. There was a number of very high-profile suicides in the community. There was one young man from Afghanistan who actually wrote in his suicide note that he was straight, but he was called faggot, queer, homo in school every day. He could not tolerate it anymore. He climbed to the top of the Patola Bridge and he ended his life. That really hit me hard because I was also bullied and I didn't have many friends in high school. And there was another foster kid in California, and I was working with foster kids as a social worker at the time. And this foster kid, he asked this boy in his class if there was a Valentine's dance coming up. He asked this boy in his class if he could be his Valentine's or if he could, go to the dance with him. This young boy was so ashamed and so embarrassed that he took a gun to school, and you can imagine what happened. And a few days later, they had to pull him off life support, and this young boy who was in foster kid his whole life ended his life. It was dead. Oh, there were so many horrible stories. There was just so many horrible stories. And, it was just so sad. And I was like, the young boy from Afghanistan, this happened in Surrey. This happened in Surrey. And the kid wasn't even gay. The kid was freaking straight. So you don't have to be gay to be a victim of homophobia or transphobia. Right. Anyone can be a victim of bullying and racism and homophobia and transphobia. So I really, really wanted to create a group that welcomes everyone, which is in keeping with Sikh philosophy, where we open the door to everyone, and that provides special, support for members of the community, Right. South Asian community. So which year was this? So Sher Vancouver was founded as a social welfare group in 2008. In 2017, we became a nonprofit society. Right. And in 2021, we became a registered charity. We're one of the few, I think just a handful of registered charities in Canada that focus on queer South Asians and friends. There's one in Toronto, but they focus on HIV. Right. So Alex, again, it's time for a break. We'll go for a break. And in this last segment, once we are back, we'd like to know more in details as to what all is being done or has been done and will be done by Sher Vancouver.
and how this small thought of yours has now progressed into a big movement. We'll talk all about this after this short break. Thank you. ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਸੌਮਿਆਂ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਆਯੁਰਵੇਦਾ ਰਾਹੀਂ 5000 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਚੱਲਦੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਣਾਏ ਗਏ ਹੈਲਥ ਕੈਨੇਡਾ ਵੱਲੋਂ ਅਪਰੂਵਡ 100% ਸ਼ੁੱਧ ਆਯੁਰਵੈਦਿਕ ਡਾਇਟਰੀ ਸਪਲੀਮੈਂਟਸ ਦਾ ਲਾਭ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਟ੍ਰੈਸ, ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ, ਇਨਸੋਮਨੀਆ, ਬਲੱਡ ਸ਼ੂਗਰ, ਕਿਡਨੀ, ਬਲੈਡਰ, ਹਾਜ਼ਮਾ, ਆਈਸਾਈਟ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਸਮ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਆਰਗੈਨਿਕ ਇਲਾਜ, ਜੋੜਾਂ ਦੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਤੇ ਸਰੀਰਕ ਮਸਾਜ ਲਈ ਕਈ ਕਿਸਮ ਦੇ ਆਯੁਰਵੈਦਿਕ ਤੇਲ ਵੀ ਉਪਲਬਧ ਹਨ। ਹੋਲਸੇਲ ਕੀਮਤਾਂ ਲਈ ਕਾਲ 604 628 2003। ਘਰ ਇੱਕ ਐਸੀ ਥਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਹਰ ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਨਿੱਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸੁਨਹਿਰੀ ਪਲ ਯਾਦ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਪਿਆਰ ਭਰਿਆ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਹੀ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਦ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਸਜੇ ਹੋਏ ਘਰ 'ਚ ਬਦਲਿਆ ਜਾਵੇ। ਨਵੇਂ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਫਰੇਮਿੰਗ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਫਿਨਿਸ਼ਿੰਗ ਤੱਕ, ਡ੍ਰੇਪਰੀ, ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਅਸੈਸਰੀਜ਼ ਤੱਕ, ਤੁਸੀਂ SK ਹੋਮ ਡਿਜ਼ਾਈਨਸ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਹਕੀਕਤ 'ਚ ਬਦਲ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਕੰਟੈਕਟ ਕਰੋ ਸੰਦੀਪ ਕੌਰ 6048259295। ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਹੋਲਸੇਲ ਕੈਸ਼ ਐਂਡ ਕੈਰੀ ਵੱਲੋਂ। ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਗਰੋਸਰੀ ਸਟੋਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਰੋਸਰੀਜ਼, ਪਾਰਟੀ ਵੇਅਰ, ਕਿਚਨ ਵੇਅਰ, ਹੋਮ ਵੇਅਰ, ਪੂਜਾ ਦਾ ਸਮਾਨ ਹੋਲਸੇਲ ਕੀਮਤਾਂ ਤੇ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ। 5000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਸ਼ੈਲਫਸ ਤੇ ਡਿਸਪਲੇਡ ਹਨ। ਫॉर बेस्ट प्राइजेस, यूनिक ग्रोसरी बाइंग एक्सपीरियंस एंड हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स पहुंचो 7843 128 स्ट्रीट सरी, 7843 128 स्ट्रीट सरी, 604 503 87 87 604 503 8787। ਸਾਡੇ ਅਗਲੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਹਨ ਬੈਸਟ ਹੋਮ ਕਿਚਨ ਕੈਬਨਿਟਸ। ਘਰ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਚਨ ਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਸੋਨਾ ਬਣਾਉਣ ਵਿੱਚ। ਬੈਸਟ ਹੋਮ ਕਿਚਨ ਕੈਬਨਿਟਸ ਲੋਅਰ ਮੇਨਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜਾਣੀ ਪਛਾਣੀ ਕੰਪਨੀ ਹਨ। ਕਸਟਮ ਹਾਈ ਐਂਡ ਘਰਾਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮਲਟੀ ਯੂਨਿਟ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਇਹ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਕੈਬਨਿਟ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਾਉਣ ਲਈ ਬੈਸਟ ਹੋਮ ਕਿਚਨ ਕੈਬਨਿਟਸ ਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖੋ। ਕਾਲ ਕਰੋ ਸੁਰਜੀਤ ਤੇ ਸੀ 604 591 8171 604 591 8171। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਸਪਾਲ ਅਤੇ ਐਲੈਕਸ ਸੰਘਾ ਜੀ ਅੱਜ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਆਓ ਮੁੜ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ ਤੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। So before the break, as you mentioned, Alex, that this group was formed in 2007, and then after that, now it's a registered charity, one of the few charities in Canada. So what all has been done? When you started off with this, how many people joined you and where do you stand today? So when we first joined, we only had about 30 members in the initial few months, and now we have a core operating team of 30 people, staff, practicum students, volunteers, board members, advisors. That's just the team that's operating the organization. Our budget is increasing every year. We're getting more and more funders, supporters, and donors. Most of our outreach is done online on social media platforms. We have a newsletter, email distribution list. We reach a lot of people through, modern technology. I would say we're anywhere from 1,500 to 2,500 people now. Wow. Which is, I don't know the exact amount because I've never actually calculated it, but I'm just going by the numbers on the various platforms. So we're growing. We're really starting, and we provide very essential, necessary service such as free crisis counseling. Where else can you get free crisis counseling? We provide it with no wait list, with a professional master's level counselors. We have a program. We have a donor and a sponsor, No Fear Counseling, who provides that. We provide peer support groups, free peer support groups for people in our community who are suffering. We provide information, intake, referral. We get anywhere from 50 to 60 to messages a week. And we screen these within 3 business days and respond to everyone. We do outreach presentations in schools on bullying and racism, homophobia, transphobia. We do social justice, film screenings, social justice film production, of course. I'll just talk briefly about my film, Emergence Out of the Shadows. It was just released. It's our second film. It's already been accepted out on film in Atlanta, which is an Academy Award qualifying festival. We entered the Canadian Screen Awards for 2022 for Best Short Documentary and Best Editing for Vinay Jaridar, our editor and director. And we have already been accepted into 16 film festivals around the world. We're getting really good critical reviews in India, Canada, United States. What is this film talking about? The film is about the coming out journey of 3 South Asians in Metro Vancouver. Jag Nagra, who's becoming quite a popular graphic designer. She's the one who did the Vasaki design for the Vancouver Canucks on their ice rink. So Jag Nagra's story and her parents. Jag Nagra's coming out as a gay woman. And then there's a young man by the name of Caden
He was from Ludhiana, Punjab, and he was disowned by his whole family when they found out he was gay. He was studying as an international student at Langara College. And you find out what happens to Keaton. He had no food, no shelter, no immigration status. Everything was in limbo. He didn't know what to do. And you find out in the story, in the movie, how Caden survives and what happens to him. And then you have my story and my wonderful mom. You get to hear our story. And you know what was so eye-opening, Harpreet, in this film? All my life, I thought my mom supported me, loved me, accepted me for being gay. But in the film, you get to witness how much struggle she, as a parent, as a mother, went through to accept her gay son. Right. And I didn't realize this, and it was really eye-opening for me. And this film, in a way, not only brought closure and therapy for myself, it was very therapeutic. It was a way for my mom, who never expressed these feelings before and talked to anyone, to get it out of her system. And I'm so grateful that my mom put me as a person, as a human being, as a son first. Because there's a lot of people, and what happened to Keaton? He's a Punjabi Sikh kid, and he was disowned. Right. We still have these stories. We still have, over the last 12, 13 years in Sher Vancouver, sometimes the parents don't disown their children, but, they disinherit them. They don't pay for their education. They don't pay for their school. They become victims of bullying within their family. They become alienated. So there's so many problems still. However, I want to say one thing. Yeah, sure. Things are improving. Things are getting better, and our community is rising up to the challenge and starting to be more accepting. That's what my question was, that now, as you have said, things are changing. But still, is it still in the minds of the people, the major barrier which is withholding them to accept is that they still think, is it a choice which is being initiated by the girl or the boy? Or what are the other factors which you feel which are stopping the community to accept their own children? Yeah, I think there's a lack of education and a lot of ignorance. People don't understand. You're right, absolutely right, Harpreet. People think it's a choice. People think it's wrong. People think it's a sin. They, the Guru Granth Sahib, says nothing bad about homosexuality and gay and lesbian people. In fact, it says love everyone. Yeah. However, people are always saying things for cultural, for traditional, for religious reasons that it's wrong. So they have misinterpreted our own faith. They have misinterpreted our own culture. Sikhism is all about equality for everyone. So learn to love everyone and learn to treat each other with respect. This is the message. Love is love. It doesn't matter where you're from or what you look like or whether you're gay or straight. We're people. Right. So what are your future plans now? What are you planning? Will these films be the ones which your focus would be on, or something else is also happening along with the counseling that has been given? So we are making short versions of the film, high school versions of the film, to go into schools. We just created a teacher's discussion guide. It will be broadcast across on television, on Out TV, and possibly another major network, which we're in negotiations with. And we will be selling DVDs, digital downloads, and the teacher's discussion guide to high schools, colleges, and universities around the world. We'll be doing presentations. We have about 10 presentations lined up in Metro Vancouver. We have 4 film festivals in Metro Vancouver who have accepted the film. The New West Film Festival, KDOCS at Kwantlen Polytechnic University, Vancouver Asian Film Festival in Vancouver, and the Vancouver International South Asian Film Festival in Surrey. So look out for those screenings. ਜਸਪਾਲ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਅਖੀਰ ਵਿੱਚ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਸਭ ਕੁਝ ਹੰਡਾਇਆ ਹੈ, ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਕੁਝ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਆਫ ਕੋਰਸ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨਾਲ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਲਾ ਕੇ ਇਸ ਨੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਮੇਰੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਆ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਸਮਾਂ ਲੱਗੇਗਾ। ਇਹ ਆਸ ਰੱਖੋ ਕਿ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਭ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਲੋਕ ਸਮਝ ਰਹੇ ਆ, ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨੂੰ ਬਦਲਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਵੀ ਹੋ ਰਹੇ ਆ। ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਨਾਲੋਂ ਨੰਬਰ ਕਾਫੀ ਵਧਿਆ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਆ ਕਿ ਜੇ ਇੱਕ ਮਾਂ ਕਿਸੇ ਦੂਸਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਹੌਸਲਾ ਦੇ ਸਕਦੀ ਆ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਜੀ ਸਕੇ, ਤੇ ਇਹ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਜੀਵਨ ਸਫਲ ਆ। ਸੇ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਜਾਰੀ ਰੱਖਣ। ਡਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਗਿਵ ਅਪ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ
ਜਦੋਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸੋਚ ਲਿਆ ਕਿ ਕੁਝ ਲੋਕ ਆ ਉਹ ਮਾਪੇ ਬਣ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਅੱਜ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲਾਤਾਂ 'ਚੋਂ ਲੰਘ ਰਹੀ ਆ। ਮੇਰੇ ਲਈ ਔਰ ਮੈਂ ਇਹੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਕਰਨ, ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਣ ਕਿ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਾਵਾਂ ਬਣੀਆਂ। ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਰਿਸ਼ਤਾ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਸ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਾਂ ਬਣਨਾ ਹੈ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਲਈ ਤੇ ਇਹੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਾਵਾਂ ਹਾਂ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਜੇ ਮਾਂ ਹੀ ਨਾ ਪਿਆਰ ਦੇਵੇ, ਬਾਪ ਨਾ ਪਿਆਰ ਦੇਵੇ, ਆਲਾ ਦੁਆਲਾ ਨਾ ਪਿਆਰ ਦੇਵੇ, ਤੇ ਉਹ ਜਾਣਗੇ ਕਿੱਥੇ। ਰਹਿਣਾ ਤੇ ਸਭ ਨੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆ। ਤੇ ਮੈਂ ਚੂਜ਼ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਚੁਣ ਲੈਣ ਕਿ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬੱਚੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿਆਰ ਕਰੋ, ਮੁੰਡਾ ਕੁੜੀ ਜਾਂ ਗੇ ਜਾਂ ਲੈਸਬੀਅਨ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਨਾ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਸ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ। ਮੰਨ ਲੈਣਾ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਮਿਲ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹੋਣਾ ਆ, ਕੋਈ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰਨਾ ਹੋਏ ਐਲੈਕਸ, ਤੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਈਮੇਲ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੈਬਸਾਈਟ ਜਿੱਥੇ ਲੋਕ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ? SherVancouver.com, SHER Vancouver.com is the Sher Vancouver website, but I want you to all check out the new film website, emergencefilm.net. Emergencefilm.net. Check it out. There's lots of wonderful stuff on there, including the trailer. Our trailer is actually approaching 16,000 views on YouTube. Right. So check it out. And it's only 2 minutes, so you have no excuse. Sure, we will show it here also. And also, finally, what would be your message to the community? You know, treat people how you want to be treated. The golden rule. Love each other. Love is love. We're one people. Let's create one world, one happy world, one world where all people are treated with respect and love. Right. It was a pleasure talking to both of you. Thank you very much for your time, and best wishes from all of us. Bye, Harpreet. Thank you. Sat Sri Akal. Sat Sri Akal ji. Thank you very much. ਸੋ ਇਹ ਸਨ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਐਲੈਕਸ ਅਤੇ ਜਸਪਾਲ ਸੰਘਾ ਜੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਕਹਾਣੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਈ ਹੈ ਇਹ ਕਾਫੀ ਰੈਵਰਬਰੇਟ ਕਰਦੀ ਅੱਜ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੁਝ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਕਿਸ ਜਦੋਜਹਿਦ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਿਆ, ਪਰ ਇੱਕ ਸੰਸਥਾ ਬਣਾਈ ਸ਼ੇਰ ਵੈਨਕੂਵਰ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਹੁਣ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨਸ ਦਾ ਇੱਕ ਹੱਬ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੇ LGBTQ ਹਨ ਅਤੇ ਜੋ ਚੇਂਜ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਕਰਦੇ ਜੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਮਾਪਤੀ। ਅਤੇ ਆਓ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਇਹ ਟ੍ਰੇਲਰ ਹੈਗਾ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ, ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ। ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਕਰਦਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਮਾਪਤੀ। ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੁਹਾਡਾ something that's not part of the norm, people don't like that because that creates some sort of hatred. If I could say that I'm gay, like they love me now, but they're gonna hate me. Rejection from family, society, it's a part of your day-to-day existence. They said I was embarrassing them, shaming them. Watching my son, it was telling me something, but I was not knowledgeable enough to understand what's wrong in him. I gave birth to a son, and what he's talking about doesn't make any sense. My dad found me in bed with another guy, and then I wasn't part of the family anymore. I just packed the essentials and then bought a train ticket and then went on my journey. I had left every single person I knew in the world. I've seen him on the phone call his mom one time in India, and she just hung up on him. That just broke my heart. My whole world came crashing down knowing that my parents have 2 kids and they're both gay. I gave you birth and you have to face this? I was so unhappy. Many times I thought of ending my life and suicide, but I didn't want to hurt my mom. He did not know, mother know it, but I knew. No one teaches Indian parents or South Asian parents or Sikh families about homosexuality. Where are you supposed to get your education from? I used to believe if you pray, you can change everything. If you had told me 10 years ago that this is how I'd be living, I would have found that very hard to believe. I do feel like times are changing. It was amazing to see other queer people of color coming together. Falling in love, falling out of love, falling in love again, trying to experience life. There's nothing wrong with you. You are exactly who you're supposed to be. Gay people are people too. They need to be loved too. I would say to my dad if I could.
ਸੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਕਰਦੇ ਜੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਮਾਪਤੀ। ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਹੋਇਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਮੰਡੇ ਟੂ ਫਰਾਈਡੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ 6 ਵਜੇ ਪੈਸੀਫਿਕ ਸਟੈਂਡਰਡ ਟਾਈਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ। ਇਫ ਯੂ ਆਲਸੋ ਵਾਂਟ ਟੂ ਬੀ ਅ ਪਾਰਟ ਆਫ ਦਿਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਯੂ ਕੈਨ ਕੰਟੈਕਟ ਮੀ ਐਟ harpreetsingh@gmail.com or you can WhatsApp me anywhere through the world through at 604-603-7555। ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਣ ਲਈ ਧੰਨਵਾਦ। ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੈਵ ਅ ਸੇਫ ਈਵਨਿੰਗ, ਸਟੇ ਹੈਲਦੀ ਐਂਡ ਇੰਜੋਏ ਯੋਰਸੈਲਫ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ? ਸੁਖੀ ਬਾਟ ਮੋਟਰਸ ਦੇ ਓਨਰ ਸੁਖੀ ਬਾਟ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਦਾ ਉਦਾਹਰਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕਾਰ ਸੈਗਮੈਂਟ ਤੋਂ ਵੱਖ ਸੁਖੀ ਬਾਟ ਮੋਟਰਸ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਸਰੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਟਰੱਕ ਸੈਂਟਰ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲੋੜ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋੜੀਂਦੇ ਟਰੱਕਸ ਬਾਰੇ ਗਾਈਡੈਂਸ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸਪੇਸ, ਮੋਡੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤੇ ਫਿਊਲ ਐਫੀਸ਼ੀਐਂਸੀ ਸਭ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੁਖੀ ਬਾਟ ਟਰੱਕ ਸੈਂਟਰ, ਇਹਨਾਂ ਟਰੱਕਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ ਟੌਰ। ਵੈਨਕਾਸਾ ਟਾਈਲ ਅਤੇ ਸਟੋਨ ਸ਼ੋਰੂਮ ਇੱਕ ਐਸੀ ਥਾਂ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਲਸੇਲ ਕੀਮਤਾਂ ਤੇ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਟਾਈਲਸ, ਸਟੋਨ, ਮਾਰਬਲ, ਬੈਕਸਪਲੈਸ਼, ਮੋਜ਼ੇਕ ਆਦਿ ਵਾਜਬ ਕੀਮਤਾਂ ਤੇ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਟਾਲੀਅਨ, ਸਪੈਨਿਸ਼, ਚਾਈਨੀਜ਼ ਪੋਰਸਲਨ ਜਾਂ ਸਿਰੈਮਿਕ ਟਾਈਲਸ ਜਾਂ ਮਾਰਬਲ ਸਪੈਸ਼ਲ ਆਰਡਰ ਤੇ ਜਾਂ ਕਲੀਅਰੈਂਸ ਤੇ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਮਾਲਕ ਡਾਇਰੈਕਟ ਟਾਈਲਸ ਇੰਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਵਧੀਆ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦਾ ਸਮਾਨ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਾ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅੱਜ ਹੀ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰੋ 1304-284 ਐਵਨਿਊ ਸਰੀ। ਪੰਜਾਬੀ ਹਿੰਦੀ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲਈ ਕਾਲ ਕਰੋ 604 330 7363 604 330 7363।